Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha thepung bwchwlwi songnani hwnwi. Hwnkhe phaidi ani video paiyasak norok nai tongdi, hwnkhe norok nugwi manano. Nahardi ang theng bwchwlwi ranani bagwi ang sorta nakha. O sorta hwnkhe use khaijakyani bagwi sor khi tongkha. Thepung bwchwlwi tei kakamuk simino tanjago tei kunu samung khaijakya hwnkhe bobo sor khiui tongkha. Hwnkhe omo hai kheno ang helepkha nahardi patla patla khaiwi. Omo hai khe kolsao waitham, mane kaitham khe rakha ta kaitham pat khaiwi. Omo hai kheno jotono ang obo hai kheno raui nabai kirinai, tarpore se bukur khungnai ta. Omo hai khe khuka hwnkha hwnkhe datino khuk togo helebwi khuka hwnkhe. Hwnkhe theng bwchwlwi hwnkhe ang belaino thokjago. Je kunu mwkhwtwng bo rwi chai mano, tai mosdeng rok bo chai mano, chakhwi, awandru, tai rugwi bo dail hai rok khe chai mano, podre pod mwkhwtwng bai no chai mano, mosdeng bo aswkno thogo. Aboni bagwi ang khai theng bwchwlwi no belai no thokjago. Nahardi mo hai khe ang jotono raui nabai kha kwbangma no, hwnkhe tabuk khai bukur khuk sinai obono. Nahardi bukur khungna kwlai haino se bukur kugui tongo ta. Khe ekdom khungna kwlai abo hai kheno nahardi iko haino se kogwi tongbai omo hai kheno pat kaitham kaino ang rakha ta. Kaitham kaitham kai bwchwlwi kolsao abo hai kheno ang helepkha. Nahardi. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakmung belai no nango, swkno hambai. Khe tei norok ano comment swina rokbo ta pokdi, norokbo da ang hai thepung bwchwlwi thokjak, norok comment swidi ano. Ang khai belai no thokjago thepung bwchwlwi jorao gudok rok songkha hwnkha khe tei ang aluk rok risi riya, ekdom thepung bwchwlwi riwi simino gono khe gudogwi chao ta ekdom thoksugo. Khe abo hai kheno ang jotono khuk bai sinai je tongmani obo nahardi o se kwbangma khuk bai kha. Hwnkhe tabuk bono suk rwnai ta nahardi ekdom kaham kaham kaisa phano hamya bwchwlwi kwrwi jotono kaham kaham. Hwnkhe obono sunai ang kwchak rok to khukya mane sirikya kwchakno, o kwchak gwnangno songnai. Hwnkhe kaham khe sui nanai thepung go atha tong ba bwchwlwi o suduno atha wngo mane nil wngo ta. Am bagwi kaham khe poriskar khe sui nakha. Sui namani yagulo hwnkhe tabuk khe ang bono bajinai. Bajinani bagwi ang kaisa karai bok saka nahardi. Oro o thok kwchak rwkha, mane horwa thok, norok nangkha hwnkhe refine thok phano rwui baja khlai mano. Hwnkhe puila kathi baino kisa rwi rwgranai, nahardi thok ekdom kutung kha khe tabuk ek logi jotono lukhlai rwi rwbai sinai. Jotono ek logi lukhlai rwi rwbai khe tabuk bono mix khainai thok bai. Thok kwchakni bagwi nahardi colour rwjak, mane swtwi rwjak hai wngwi thangkha, kintu swtwi to ang rwya kho. Hai phano thok kwchakni colour wngo ta kisa. Khe abo hai kheno ang bono mix khai rwkha, nahardi tabuk khai som swtwi rwnai. Ang som kisa rwi rwano, aswk rwna nangya, aswkno rwnai. Som rwma yagulo swtwi kisa rwi rwkha, hwnkhe tabuk aswkno rwuino mix khainai. Norok nangkha hwnkhe norok o jorao moso kwthwi guri bo rwi mano, tarpore khe jeera powder, norok je mosla chajakmani rwuino chai mano aboni bagwi. Khe ang khe mo hai khe simple khai kheno thokjago. Hwnkhe aboni bagwi ang obo hai kheno baji nanai, hwnkhe tabuk jotono mix khaibai khe ba tabuk bono kholobwi hor kom khai muphunai, kholobwi rwnai. Mo hai kheno kholobwi bono hor kom khai muphunai. Hwnkhe norok jodi no norom khai da chanai, tei kwrak cherem cherem khai da chanai, abo nokni thani. Khe nahardi ang khulugwi naikha, hwnkhe theng bwchwlwi munwi se thangkha, karon omo patla patla khe helepjakni bagwi munu. Hwnkhe norok jodi no norom khai chanani hwnkha hwnkhe mo hai khe kholobwi norok muphundi. Hwnkhe norok jodi no kwrak khai chana hwnkhe kholopmani yagulo norok taisa kolwi kwchak kwchak khaidi, tai ta kholopdi, hor kom khaino kolwi tongdi, hwnkhe no bo kwrak kwrak wngwi thanai ta, thandawi bo kwrak cherem cherem tai kutung kutungo bo cherem cherem wngnai. Hwnkhe ang khai nahardi kwchak kwchak wngwi suru wng hai khe, hai phano obo norom no wngnai, ang norom khai chanai hwnkhe ba kholobwi no ang bwchwlwi no muphunkha, tei hor kom khaino yok kha. Hwnkhe chaksi chaksi wng hai khe theng bwchwlwi to munjak, hwnkhe aboni bagwi no ang khai norom khai chanai, hwnkhe norok no kwrak khai chana hwnkhe norokno sai khna rwkha, abo hai kheno norok chadi. Hwnkhe munwi se thangkha, hwnkhe tabuk ang bono hor off khai rwnai. Ang obo hai kheno chanai, omo hai kheno thokjago. Mai bai phano chai mano, haiya khe haino phano bukcha chai tong mano ta aboni bagwi. Hwnkhe ang tabuk hor off khai rwi sinai. Horop khai rwkha nahardi ekdom kaham kaham, ekdom norom obo. Hinkhe norok kwrak khai chana hinkhe norok taisa yogwi tongdi aboni bagwi. Hinkhe ani theng bwchwlwi baja munui se thangkha, hinkhe tinini bagwi swngnang sitwng haino hai hambai.